Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 10, a neu 17 pan 30na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah mihau khangno khat in ah tawntung nuntakna ka luah nadingin bang sem ding ka hi hiam ci-in ah Topa Jesu kiangah dotna a neihna thu i thei hi. Topa Jesu in bangci dawn hiam cih leh, Pasian thukham, Pasian thupiakte na zui in ci-in ah tua thukham nam 10te na genkhia hi. Ahi zongin aman hihte khempeuh zui khin ing ci hi. Ahi zongin a lungnuam tuan lo ahih manin Topa Jesu in a et ciangin ama ding bang kisamsa hiam cih leh, pai inla na neihsate khempeuh zuak in, tua sumte tawh mizawngte huh in ci-in ah vaikhia leuleu hi. Tua hileh tawntung nuntak nopsakna ngah ding ci hi. Ahi zongin hih mipa in ah a neihsate zuak in ah mizawngte huh ding a cih ciangin mihau ahih manin ah, sum tampi nei ahih manin mizawngte huh nuam lo ahih manin maikhing in ah nungkik hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ama hauhna in ah amah pen tawntung nuntak nopsakna tawh kipelhsak hi cih teltakin i thei hi. Tua ahih manin ah hih sum le pai neih le lam a neih hangin ah amah pen lungnopna pia zo lo hi. Tua ahih manin eite in zong bang ngaihsun ding hi hiam? I nuntaknate sungah bangin kei lungnopna hong pia hiam? Bangin hong lungkhamsak hiam cih i phawk ding kisam hi. Hih mihaupa in ah ahih leh ama i neih le lamte mite huh nuam lo ahih manin tuate it, tuate tung bekah kinga ahih manin ah Pasian kammal phawk nawn lo in ah ama neih le lamte hangin Pasian tawh kilehngat hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a nungzuite kiangah bang ci hiam? En un, mihau khat vantung gam a tun ding sangin phimbil vang sungah kalauh khat lut le khum leng baih zaw ding hi ci-in ah na gen hi. Cihnopna in ah a hauh manin ah vantung gam a tung lo ding hi zaw lo a, amah a lungsim sungah ama i kiliatsakna neih le lamte nambat khatin koih ahih manin tuate in mun la-in Pasian kammal in mun la zo nawn lo ahihna thu a genna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite khat ciat kingaihsun ni. Ka neihsa ka lamsate hangin Pasian tawh ka kinungngat kha hiam? Bangin Pasian thu ka zuih nading, Pasian thu tawh ka nuntak nading hong khaktan hiam? Ka neih le ka lamte hiam? Ahih kei leh ka pilna hiam? Ka hatna hiam? Ahih kei leh aana i neihna, i thuneihna hiam? Tuate kingaihsun lehang khat veivei i nuntaknate sungah Pasian thu sangin ah leitung thu in hong zo zaw thei. Tua ahih manin Pasian deihna kizui kha lo in ah minam vai, sum le pai vai, aana cih teng in ah ei i nuntaknate sungah hong tuamnelh, hong vuknelh ciangin ah Pasian thu nungtate hong lut thei lo hi cih pen hih Lai Siangtho in phawksak hi. Tua khitteh a nihna ah Topa Jesu kiangah Peter in bang dong hiam? Kote in nang hong zui in ah ka neih le ka lam, inn le lo, zi le tate, na khempeuh nusia in nang kong zui hi. Bang ngah ding ka hi uh hiam a cih ciangin ah keima hang hi ta leh, keima ading ta leh lungdamna thu adingin a inn a lo, a neih le a lam nusia in ka nung hong zuite in ah tua a nusiatte bangmah in ah leitungah a zah 100 ngah ding a, tawntung nuntakna ngah ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh nungta in nambat khat in ah Pasian nungzui lehang leitungah a zah 100 ngah ding a, tawntung nuntakna zong ngah ding cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite i ngaihsut dingin ah hauhna zawnna hang tawh vantung gam a kitan hi tuan lo. A haute zong tung thei, a zawngte zong tung lo thei. Ahi zong thupi penpen in ah i nuntaknate ah Pasian nambat khat a koih ding. Topa Jesu hang tawh, lungdamna thu hang tawh a dang nate khempeuh nusia zo ding. Mizawngte zong huh thei ding, itna nei thei ding, min le vang sangin ah, hauhna sangin ah itna nei zaw ding, Pasian deihna zuih ding pen nambat khat ah koih ding cih pen tuni Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah ngaihsun ni. Bangin ah Pasian tawh kei hong kikhaktansak hiam? Ka pilna hiam? ka hauhna hang hiam, ahih kei leh ka zawn luat manin Pasian thu don lo, kikhawm nuam loin Pasian thu kan lo ka hiam? I zawnna in zong Pasian tawh kinungngatsak hi. I hauhna in zong Pasian tawh kinungngatsak thei hi. I pilna in zong Pasian tawh kinungngatsak thei hi. I aana neihna in zong Pasian tawh kinungngatsak thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian thu nambat khat a i san ding. Hih mihaupa leh a lungsim sungah a hauhnate tawh tuamcip ahih manin Pasian thu lut zo nawn lo ahih manin ah a theih hangin ah sang nuam lo hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah i theih hangin ah i zuih zawh loh hun zong om ding hi. Tua ahih manin tua hun ciang hih Lai Siangtho phawkin Topa Jesu in ah na dang khempeuh sangin ah ka nung hong zui in, ka deihna bang zui in, nungta in ci-in ah hong zawn hi cih phawkin ah eite in ah a dang nate khempeuh sangin ah Pasian thu nambat khat a koih ding, Pasian kammal tawh nungta ding. Tua hileh a dang nate leitungah a zah za khat ngah ding. Tua khit teh tawntung nuntak nopsakna zong ngah ding hi hang cih thu manpha pen tuni Topa Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah Pasian thu nambat khatin koih in, tua khit teh a dang nate i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.